Pandang jauh Allah dilayangkan, pandang dake manukia mato. Nanti kini Allah datang. Eka Sutai dan kawan-kawan Allah tibo di tampek kita bersama. Baik hadirin, kami perkenalkan kru atau tim dari Eka Sutai dan kawan-kawan. Yang pertama nan paling rancak tentunya, yang duduk di pentas di pelaminan adalah tukang dendang, adalah Eka Sungai Patai atau Eka Sutai disingkatnya. Jadi sampai kapanpun mereka berempat tetap Eka yang paling rancak. Eka yang paling rancak. Kemudian yang kedua adalah tukang saluang kita, peniup saluang, peniup suling, adalah Dunsana kita Kamarudin Sultan Raja Mudo. Kemudian tukang dendang yang lagi viral ya, yang lagi viral mengalahkan viralnya para para tokoh-tokoh para yang lagi viral di TikTok, di YouTube. Ini viralnya luar biasa. Kita berikan aplaus untuk Udason Pagai sebagai tukang dendang. Dan berikutnya sebagai pemain keyboard, ini juga luar biasa kemampuan beliau. Kita berikan aplaus untuk Bule. Jadi kita juga hadirkan seorang MC yang luar biasa dari Sumatera Barat, tukang oyak. Jadi kita berikan aplaus untuk Ed Pondok Selera. Jadi kita caliak puluh kurenahnya biko ambo pun sebagai MC didikan subuh akan beraja puluh beliau tentunya. Jadi kita berikan aplaus untuk seluruh orang pandai kita, Eka Sutai dan kawan-kawan. Dan selanjutnya dengan tepuk tangan yang meriah, acara kita serahkan kepada ketua panitia, kepada Udajai Sultan Tanamai. Kita akan berikan aplaus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebagai ketua pelaksana acara Bagurau Semalam Suntuk, alhamdulillah, dengan tamu undang kita lah hadir di tampek kita yang beracara. Selanjutnya kita akan mulai meminta lagu, boleh dicatat lagu nang ke-7 disampaikan ke udah gitu, udah Ed Pondok Selero. Untuk mungkin mempercikik waktu, kita langsung saja untuk lagu yang pertama kita serahkan kepada udah Ed. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami ucapkan kepada Mama Dunsana pada malam kini. Kita indah disabaikan namuh gadang indah dimbawakan galah dalam dikuang salam dari grup Selendang malam kini. Dan terima kasih banyak kami ucapkan kepada Ketua Ikpas Tangerang pada malam kini kok. Cek. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Novrianto Pak Kiai Sidi Mangkuto. Terima kasih kami ucapkan kepada Wakil Ketua Novir Edison Sultan Nanbasa. Terima kasih banyak kami ucapkan kepada Bapak Erizal Sultan Parmato. Juga terima kasih banyak kami ucapkan kepada Ketua Pelaksana Pak Guru Sasutua Bang Wanjai Sultan Amai Panah pada malam ini. Juga selamat datang kepada Bapak Haji Dedi Anugrah Busana beserta jajaran. Juga tak lupa pula selamat datang bagi pemilik orner rumah makan ikan bakar Talang Balaraja, Bapak Haji Martias beserta keluarga. Semoga di rumah makan iko bakat orang jo, semoga jo jaya dan maju, amin ya robbal alamin. Bagurau kita sebelum suntuk dalam rangka acara mampari hubungan tali silaturahmi kita sasamo pacandu talang sarueh nanti golua. Tentunya khususnya untuk perantau-perantau kami di Kabupaten Banten khususnya, semoga menjaga kekompakan sayo sakato bakat orang kok kalura sama melucu kita kok kabuki kita sama mendaki.
Bituja selamat datang jo kepada persatuan dari Pariaman. Dek kita sakali batamu mak ndak tentu namo kersabui, ndak tentu galah nak kamimbau. Ambiak penah na jo kerate mak tuli lagu 100 namo, boleh nak jale kami menyapa malam ini. Seiriang balam nanjo barabah, balam lalu barabah mandi. Seiriang salam nanjo sambah, salam lalu sambah kembali. Ke pulau di siang hari. Bagurau kita bagurau untuk mampare hubungan tadi silaturahmi. Cupak panuah gantang balanjuang ke cupak anak 3 luak tak pakai diadai Minangkabau. Jo salam sambah nan di anjuang kapado diniak jemama sarto cupudo kanduang uku aja jangko kota lampau. Adai terantang kadipakai cupak tatagak kadisi. Rasul ndak samo di bonaya, pareso ndak samo di boturun. Kami agak hati mama talanta dipikir rasul kota singguang ndak sejalan adek jo kamu. Assalamualaikum dewa kato salam kaganti siriah jopinang ibarat rokok nasa batang pagaram ungo baso basi. Pembuka arundiang kena banyak rilah jo maaf kami minta. Mangko disusun kato nangko disusun lalu dibantangkan. Tarajuak kebake mama sanak sudaro kesadonyo nan duduk seedaran tagak sapi batang. Dari sintuak kasadiang baka urang mamuke pagi-pagi. Dari ujung dari kapangka, dari tengah sampai ke tapi kami matakan kato. Sebelum kato kadelewakan nanta himpun di tengah-tengah di lingkuang uranan rape. Tak kalau masuk da ulu mak ketiko rantiang kadipatah bulunya subuh kadigali. Ira daik nambah kanda, kuda raik nambah kuaso. Bari izin dagang na lalu mak iradake silaturahmi. Sambah kapadon ninyak mama nang gadang basah batuah nan ba aka ba urek tunggang babatang panahan rampak badaun ba ojo rantiang ba putiak ba bunga kambang ba buah ba kutanam pana. Bulie baselo de ureknyo, bulie basanda di batangnya. Gantuangan cupak nan duo, nan pertamo cupak usoli, nan kedua cupak buatan. Bila Maulana jatuh angku suluh bendang adat libago. Kok duduk baca mi kitab tagak nyurintang copi tua nanto halal lanyo haram nanto sah dengan bata. Kok suluhnya masuk di dunia mak sumarak koto jonagari bendangnya sampai ke akhirat ke unduang-unduang ke Madinah ke payung panji ke Sarugo. Hulu balang jo ampalimo jemanti pegawai adat nantau salah najo bana. Tahu dirantiang ke menyucua tahu pulau dahan nang ke maimpo. Nan mudo pak imbang dunia parik dalam pagaran koko. Nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamaca. Oso terantang dua sudah pembagi batang tarandam mati suci pemuko jani. Satarunya kabundokan dong limpape rumah nagadang sumbarak dalam kampung hiasan dalam nagari. Ko awi bagai bita ayam mak, ko lapa bagai bita nasi. Ko iduknya tapek manasa, matinya tapek baniai, amban paru aluminian uran duduk uskata. Limbakna daripada itu mak tipak ke badan diri kami. Kami nan ketek mudo mata umuh nan alun setahun jaguang darah nan baru setampuk pinang. Aka balun pada pek kurang alemu josa kali. Bak cendok umbui ke manjulai, bak cendok rabuang ke membacui, kadang disiram ambun malam. Rueh tidak sibilu pun alun mak kunun kok nangih di kuku batang. Sama so mengaji duduk iyo di dalam surau usang badawai hanyo ailiwah bapena ke ujo tunjuk karate guntingan lagan baju. Nyampang satantang salah silik mak sumbang sarato najogawa. Kok talenggo adek sopan santun mak pituah pengulu kota kirai martabat tu angku kota linte. Lapekan kami dari sawah mak sangkui sumangkui dalam batin salah indah basi gajo. Ba ibarai urang kabalai lawe naka kami sawang ombak gada naka kami tundo topan jo badai naka kami hadang. Nyampang kok karam kami di tengah lawi mak untuang ke mamak kami sandahkan kepada Allah kita basar. Sepanjang pita jo pintu tolong iringi kami jura mamak boleh nak selamai biduk kasubaran. Kali lawah di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabiah kok gawah minta ditimbang kok dosoh ampun tadabiah.
menurun jalan ke Padang Panjang babelok lalu ke Parabe rami di anak rangkutu tuo direntang namanya panjang dipuntah namanya singke diambil sadana pegunung sebelum singgalang ke kita daki keganti siriah nasa cabiak sarato rokok nasa batang keganti perkenalan kami dangat di mama kami uraikan nan ke bahasa luang pada belakini tasabut jo kinantan renyo luak nantuo eten di sungai tarap panah kampung ketek belau kapak buruak tagade maha eten di dabok bana Kamarudin bana urak imbawan baik tujuan ang penendang tasabut jo kinantan renyo luak nantuo eten di sungai patai bana kampung ketek belau ketek indak kadang pun indak sadang elok untuk kada sadang-sadangan sadang jando bana kini kot lah 3 tahun banyando sadang mencari laki bana ke Tangerang Eka Sutai tasabut namo baik tujuan sebelah Eka Sutai tasabut jokinan tanderinya luak nantuo eten di sungai tarap panah kampung ketek belau kapak buruak tagade maha kanagari padang gantian jo mak ison tasabut namo son sawak kat iko jo baik tujuan nang kaborgen pada melakini tentunya kinantan darinya luak nantuo jo eten di singgalang mana tapek tinggal belau bakato urang kok nang gagah indak sabara laki sibo mana namang gilo kapak buruak tagade maha eten kadang-kadang solo bule mana atas sabit namu ambo selaku jurumudi tukang ngoyak kaniko jo ambo banamo et pondok selero eten berasa di pai kumbuah di sariak laweh kampung ambo alhamdulillah ambo ado didatangi sama udah kado ambo bana ayah sapran bana atas sabit namu bela mamaik dosa nak kasadanyo ndak jan siang babi hari ndak jan malam bahabi minyak anak urang si pancanduang pai kapasah kapindadang di tengah hari raminya balai dek mak kamar ambil saluang dek eka jo kandason asu apa dendang jo bismillah acara kita mulai bismillahirrahmanirrahim kita angke kasih galangin dua 107 Singgalang Jaya selamat datang kami ucapkan kepada keluarga ACM Tanjung Priok selamat datang jo buatnya Bapak John Firson dari Tambun Bekasi gue ya. Ya selamat datang, selamat bangku rasa itu aja. Semua di dalam kita duduk mama, dek bangku kita banyak kosong. Mak Kamarudin, geritiak saluang jangan lupa ya.
tanah jadi lalai ya lalai alalai. Selamat datang kami ucapkan kepada keluarga ACM Tanjung Priok. Selamat datang juga kami ucapkan kepada IKM Cikupa. Juga selamat datang juga untuk Bapak John Firson dari Tambun Bekasi. Juga tak lupa pula kita bagi semangat ya untuk YouTuber kita Bhinneka Pro yang jauh-jauh dari Rumbai atau Damastraya mana. Semoga sukses, semoga subscribe-nya dan like-nya semakin maju. Amin. Cupak panua gantang balan juang demak kacupa urang tigo lua alai tapakai di Minang kabao alai wai di manyo kini alai otuan Cek. ojo salam sambadi juang demak minta maaf kenan banyak alai garajo pantun kok malam pao alai oi di mayo kini yo tuan. Ya, seketik pasan kabake mama dun sana pada malam kini. Ko aduh nambatanyo mama, ko aduh merasa ragu jo came. Untuk apa gunanya kotak di muka tukang oyak? Tentunya bak kata orang jo bajalan balai tapak menelepon pakai pulsa. Nyampang ko bakal dak lagu mama tentu ada puluh uang pulsa jo. Baik itu benar pasan panitia pada malam kini bakal dak lagu tentu ada puluh jo. Bak kata orang jo pulsanya. Ayah Zafran tolong tunjukan bak acaranya Zafran. Adi cabia kain di ibali ama cabia panggunti yang anyo alai tuana panggunti yang anyo ama baik karam eli nyoren di nyola lai lari sama minta tabia kami banyanyi alai yang kota alampau alai kabake mama asambu alai baik karam eli nyore eli nyola lai elka anu. Ya, selamat datang juga untuk PKDP Curug berserta rombongan. Selamat datang, selamat bagro sasudua juga. Yalah kita gelek ke lagunya Kasinggalang Jaya. Kita lihat dong. Dari Tanjung Pari alai datang oi dari Curug Kande dalai pulo PKDP Curug aduh pulo oi di makito ketua ita kama buah tio di pandang batang bagaga sajo rusu ada dinyo oneka resono Di Tanjung Pari akan lagi datang DLKM kan lagi pulau laon lalai kan lagi pulau kok sana warna sana di kampung orang nagaria silau yuo ai di imanyo kita tuanai. Ya, darinya ayah Zafran bana, perantau darinya Tangerang Bitung bana. Mau cakap juga kabakenya Ikhlas, semoga Ikhlas kompak selalu dan semoga jaya juga Ikhlas adatnya pasan darinya ayah Zafran.
perantau dari Tangerang Banten Bana. Ucapkan selamat berkurasa setua kebagai mama jadi sana dalam nikuan salam renyok ayah Zapra Bana. Sesudah kanda sonanya tolong 30 deka sangkut banalah ayah Zapra di Jopatun. Ika MC kupakan lai datang penan bagurau dian suajuo laon lalai dian suajuo ala paya denai batenggang denan kanduang kalali juo baik aram den niño den niño Oi ka ketua denai batanyo nanti sabala suo oda pakai asiana monyo nana pakai topi tu siana monyo nyampang ketua inyo kok lai marando dai janggu saeni emanan manggilo ba itu pasane kasuntai malamko Ya, tarinya Bang Iwan Jai Bana malam kini. Ketua Pajawe kayo basambui kabakenya. Ketua Pajawe kayo basambui kabake pantai. Dai kalau nan sebelah ketua tu patai itu Pak Haji Teddy Bana tasabui namotai. So Bapak ada itu kok Bapak Haji Teddy Anugrah Bana nan gagah indak sabar tai janggui ke Bana namang gilo tai. Ya. Lanjut lagu apa jangku? Dela pai pulo Pak Dedi kalua antaba ala cari itonyo bapita pita sajo tu